Certes, l'accès et le droit à la culture constituent avec la liberté des fondamentaux majeurs de toute civilisation digne de ce nom. Rouvrir les lieux dédiés à la culture relève en conséquence d'une urgence vitale. J'irai même plus loin en affirmant que dans le futur, il puisse être inscrit à l'ordre du jour l'impérative nécessité d'atteindre et réaliser un objectif qui permettrait à toutes et à tous de présenter publiquement toute création afin de l'offrir en partage. Cela relève de la pure cohérence au sens républicain et égalitaire du terme. Vaste chantier et cruciale remise en question. Une telle prérogative s'inscrit au-delà des normes, des clivages et des idéologies. Dans une telle hypothèse, plus nombreux et plus diversifiés serions-nous alors à partager et à fraterniser dans les bars ou les restaurants alentours au terme de chaque spectacle. Et enfin, ces vaccins, nous les attendons encore, qu'ils viennent et vite. Et pour rebondir sur les précédentes prestations, je citerai ce passage d'un de mes essais, intitulé « Sombre crétin ». C'est un essai critique sur les relations dites sociales. Alors à tous ceux qui dorment mal actuellement, voilà, j'ai une proposition à vous faire. Je vous invite à répéter 13 fois avant de vous endormir. Cela porte bonheur aux esprits critiques et malheur aux imbéciles. Cette courte phrase: j'emmerde le politiquement correct. Alors, j'ai choisi quelques poèmes. Alors, j'ai été influencé par la culture surréaliste, les grands voyages, beaucoup de choses dans les années 70. Et quand j'ai écrit ce texte, je pensais un petit peu à Luis Buñuel et aussi au poète Federico García Lorca qui a été assassiné par des fascistes. Chanson espagnole. Trille, crie, je boirai mon sang, raisin de la vie, au plus profond de la treille. Aïe, la route parsemée de longs couteaux guette le passant solitaire aux pieds nus. L'Éden de chaleur et l'enfer de violence, sous le même soleil, se sont réunis. Ils dansent le sabbat des armées claquettes et des fusées cigales. La guitare éteinte, la guitare éveillée. Entre les deux, la bouteille à la mer. Je boirai mon sang, raisin de la mort, au plus haut de la treille. Sang d'une terre assassine, sang d'un amalgame sensuel. Oh, la colère et la bonne humeur, et les regards de la justice, nés des entraves de la persécution. Fouet, claquant sur le bitume d'une plaza déserte, fleurs ornant la fontaine d'un patio endormi, et la guitare qui larmoie, et la chandelle qui s'écoule vers le fleuve d'une nuit sans fin, présageant le soleil au feu ravageur d'un jour terrible. Les couteaux enfoncés au-delà des portes, trille, crie, je boirai mon sang, raisin de la vie et de la mort, plus loin que la treille démesurée que l'astre solaire perfore d'un phosphorescent acier. Dans un autre style, vous m'entendez bien là? Ouais. Alors, dans un autre style, là, je m'y retrouve. Remboursé, c'est trop long. Ça, c'était un de mes tout premiers poèmes. Les cris. Les cris, ils résonnent sous la voûte céleste. Non, ne coupez pas ces fleurs. Laissez-moi les parcourir depuis les racines jusqu'aux pétales éclos. L'abeille me piquera et mon cri fera pâlir l'automne qui se pavane en ses rougeurs insolentes. Les cris, comment dire autrement que l'on aime, sinon les gestes, sinon les découvertes réciproques des émotions. Les cris, l'innocence torturée aux 4 points cardinaux, un combat de croix à épines et de croix gammées. Sur le grand jeu d'échecs, le maître alchimiste et mathématicien ne tremble pas sous la cape noire. Il résiste en ses calculs froids et opaques. Mais il sait qu'une intelligence dévêtue, végétale, animale, tendre mais implacable, lui tient désormais tête. Son cri nouveau l'inquiète. Les cris, les regards de ceux qui font le monde se sont penchés sur mes cris véhéments. Ils ont fait semblant de ne rien avoir entendu. Les cris, ils forment des grilles dont j'assume l'ascension. Et des plus hauts sommets, assis, contemplatifs, ténébreux, enjoués, des cimes, je crie. Attention, les heures du bonheur, les heures du malheur.
Attention, terriens qui tirez à la courte paille. Je regardais fuir une route, j'avais des horizons plein les mains. Là où je fixais des portes, j'avais une poignée à la gorge. Heureusement, il y a les jardins fleuris dont je détiens les secrets et que jamais la barbarie et ses sectes, inquisiteurs incognito, ne parviendront à m'extraire, malgré leurs ardeurs de prédateurs avisés. Les cris, le soleil les entend, le soleil entend mes cris, l'ardeur de ses rayons l'atteste. Et mes cris lui rendent honneur et grâce devant l'éternelle nature. Il est vrai, nuages et pluies sont des dissimulations momentanées. Tout naît et meurt, tout meurt et naît. Le monde est un déguisement épisodique. Les cris. Et pour finir, encore un petit, il faut que je le retrouve. Tendre semblable. Nul repère, nul but. L'horizon, à vrai dire, ligne en fuite perpétuelle, à l'anonyme, de nos lieux, ici-bas. Tendre semblable. En vain convoitez-vous une clarté hors de votre portée. Aussi, l'inutile et le paradoxe vous font peur. La tentation du mensonge, tel un acquittement de la vie à la mort, vous permet de passer outre les questions les plus cruelles, essentielles cependant. Voilà pourquoi l'essentiel précisément n'émerge qu'en parole de tout votre vivant. Vos sentiments les plus forts de mort institutionnelle. Les amants, quant à eux, sont fluides comme le vent, ils se congédient mutuellement. Il n'y a de toute façon rien à attendre de rien, sauf peut-être la sobriété du souvenir d'un sourire. Plus palpable s'avère l'empreinte que lègue l'ami s'éloignant. Moi, je n'ai jamais rien décidé. Je deviens le sorcier, le sauvage. Je change de peau, de visage. Je suis libre d'épouser le mouvement perpétuel, la symphonie qui enchante l'univers. Entre les vérités de la veille et les mensonges du lendemain, la ligne de vie ne saurait être droite. Elle se brise à tout instant, plus tard se recompose. Telle est sa vocation. Aujourd'hui, j'ai réalisé un fait capital. Demain, je disparaîtrai sans conséquence. Merci à vous. Je souhaite le meilleur à tous les artistes ici.